Acha nana tam o Jompui bazar lama tam omtwi hai mang da? Omtwi hai mang de hi ang khe jole ma thwiya sinai tong ha. Kaiti se swnam bai sidi. Emni nwng khe tam dukan rwsa? Hule dukan. Nok bo kwrwi, huk bo kwrwi, watwi manjak sima tonglaio. Chwngno bo nok tang rok bai bai de, se nok. Bwswk bosor romwi ama khe norok wngwi ma tongkha? 14-15 bosor kala ha, 20 bosor se kakhna. Tak poito watwi, watwi manjagwi no? Ma tongo. So. Ma tongo na? Nok bo rojak ya, huk bo rojak ya. Nukhung pai khe bo, omo to kairoi ma se ma hwlaliya. Watwi manjak mang se watwi to. To khe ma tongo. Hai watwi manjagwi rwi ma tongkha na? Hakhe rwi ma tongo. Bebesta khlai ma rw bai sina. Sabrwng si rang bai bai yo. Chwng bo hai bazar ma khlaijago ba. Bazar ba Baigotia bo bazar o bikhra bo bazar ma khlaiya de. Hingke ama chwng phalwi chwng ma khlaijago. Hingke chwngno bo bikhra ni phano bebosta khlai rw lai di ma hota. Bikhra rw tei bebosta khlai rw. Bo hai khe chwng ma sa laijak. Hingke chwng bo daily rwi ma tongo bazar bo. Bo se chwng le asok ma bo hai si. Haino, wngkha ta na. Hingke nwng ta borok sai no ni kha video no de. Emne para khe biyang ni wngkha se nanani? Songotra. Nini khe? Chaklok. Nini khe? Songtra ka songtra. Acha nana, norok ni o Jompui bazar tam lama omtwi khe da choloi tongkha, koi din romwi om hakhe wng tongkha? O ma, omo hakhe mangnai bisa se laikha, o lama ni bagwi belai kosto, watwi pantwi gari rok song se haino gidak midak wngwi tongbai se auto rok. Aswk kosto khe cholai tongo. O lama ni bagwi no kisa sana hinwi ang tongmani tabuk le ma saka. O lama no kisa dadi dadi khlai rwna wngthung. Aswk kosto khe chwng cholai ma tongmani. Nai nai di, o lama no bahai wngkha. Phai pho na phai di. Harpek bai tirpek bai himwi se maliya. Bazar committee rok tam kun khaya da omono? Bazar committee rok bo khalai sai nai khena wngjakya na. Abo khe ang aswk khobor maliya. Tophono ang khe omo hai kheno dol dol khe hai di bachai salai sino hwnwi logi sanwi tongmani jora nangbo o kokno sana muchungmani. Nai nai di o lama bahai jotono phai nai phai di neta rok montri rok jotono phai nai phai di chwng bahai khe choli tongkha. Lama na ekdom condition hamliya na? Ni asta hamya pura thuklo baklo harpek kok kwbangma wngwi tongkha. Lama rogo taisa khe accident rok wngwi thwibai borok rok. Ana nwng o harpek gana hwn da mwkhwtwng phalwi tong? Chwng o harpek gandaro no ma phalo. 15 bosor mwkhwtwng phalma se kunu phano sujog subida kwrwi hai khe mang phalwi ma tongo chwng. Set nok bo kwrwi. Jompui jola ni borok set san tangwi rwi maya. Chwng kosto khlai hai khe ma tongo. Omo hai khe nwng hai khe koi bosor romwi hai khe phalwi ma tongkha? 20 bosor kai tongkha. 20 bosor? Nana nwng le bahai set nok rok? O set bo kwrwi, Jompui bazar se nongra de tong si twma. Ya mungsa ni subida kwrwi le. Harpek kepe mophong se mai bor mano. Aswk dorong. Hakhe no norok mwkhwtwng rok phalwi ma tongo na? Hakhe ma phalya do. Watwi patwi manjak laiyo. Emne nwng khe tam phaloro? Iko nokni sobai rok, phatok, jinga, puitha, rubia, butrok no phalka.